tawata kamɓe embarquagol e oto, ɓe ara ka ɓe annda. Donc, si lan waawi, yo mi yahan ɓe. Donc, ko ɗum non min kadi mi immoto woni mi yahana ɓe. Min artida. Si min ari, ndaara ko tortoɗen ara e Allah. Yo Allah. Jontuɗo hoore maɓɓe. Merci. Parce que ɗum ɗo gayni tiiɗude. Ka yi'uɗaa Jallo wo himo maƴa. Mais non, mawɓe ɓen, sa yehi, o retardata toon ngaron fen. Andi min ɗum ngam susta. Ɗo non tawiri ɓe o de. Andi ɓen kadi non hara ɓe mari ñawndooɓe ko ma ɓe gera ɓe, ɓe faamondira e ɓen ɗon. Ko nara ne ba, parce que ɗanare ko min tun woni ga. Mi jaɓi ɗum ɗon fof koy, kono. Ah, haala mana ma ko ɗum. Fiyo. Jooni mi nodday miñan an ɗa. A faamude? Wara kene waalo nga. Jiwko. Oh, way lala. Aro nde ane ko yaade. Miɗo yaade, no mi tawri ton wo. Ko si mi tawi. Ko saare tawi ton ɓe yaha sunji ga kadi are supa. Ko goonga. Mais miɗo waawi yaade jooni mi tawya mawɓe ɓen. Haray ɓe occupé e ñawnde. Kono ɓay ɓe ma ya déplace an tigi ya, sa ya hujinay ɓe. Waɗa pression e maɓɓe ɓe ara kadi. Karamo ko ittu wattu. Ɓen miɗo anndi ɓen. Ɓe gollirta non. Na hawgol. Si ɓe hewtii ɗo kadi ɓe tawi nawnaare mo ɓe woni ñawnde no tiiɗi ɓe woni ko. Si tawi tiiɗa ɓe waɗa e woni aller retour. Ɗum ɗo miɗo anndiri ɓe. Jooni yo bébé. Allah, Allah yewtino e jam. Amin. Mi joɗano fi ande an ay. Mi joto, si Allah jaɓi. Monsieur Diallo. Oui, Monsieur Diallo, Bari. No mi promettirno on non, mi tana on goɗɗo. A mi yettino on non ko double corps may. Ko CMS, gendarme. Ayo, to remarque tenue on ko vert, e tenue makko ko vert. Mais oɗo alaa bleu. Oɗo ko bata, ma. Béret rouge, CMS, gendarme. Trois corps. Donc, on représente trois corps. O mo suti ɗon ɗo. Il va rester dans les trois côtés. Dans les trois côtés. Je peux faire tout. Je peux faire tout pour vous. C'est comme ninja. Maintenant, c'est ninja. Famille formation. Formation ninja. Ah oui, dans mon année, on forme. Voilà. Non, non, non. Oɗo, formation ninja waɗi. Ne. Oɗo. Les trois corps. Trois corps. Non, oɗo no moƴƴi. Oɗo waɗa e fof. Oɗo si woni ɓaawo nga. Oɗo ñammi joni ko mi faala. Corps makko ko hetta to, corps makko ko hetta, corps makko ko wona ɗo. Voilà. Donc surtout ko mi faala, Monsieur Diallo. Oɗo, koolu on tun. Yo koolu on tun koy. Oɗo no jokki kono wala yiide woni. Voilà, so andi, so oɗo kooli on tun. Oɗo ɗa ko ninjaajo. Kanko siyona. Siki so takko mon ɗo ni, kanko mo ndaara ni, tara mo toda, mo ɗaɓɓita mo faala. Faami? Faami ka? Si tawi non ari fii wargol mo directement, maintenant corps béret rouge on. Faami? So ari fii intervention, maintenant corps police on. On faami? So ari e ɗumani ko ara, gendarme on. C'est tout. Gendarme, béret, je fais tout. Ay, koye kullo yalti ko jooni, koye béret rouge woyi. Ay, koye mi felle, mi waray. Kanko commande ko, kanko ita koye, partez Bambeto, partez Goza, Hamdallah, kanko commande. Kanko addi koye kulle lagi. Kanko addi ko, kanko jeeyi. Ah, ouais. Jooni non ɗo, min mi yalti. Caporal tout. Ah, oui, oui. Caporal tout. Oui. Caporal tout. Oui. Kan fini. Ah, caporal tout, ne? Caporal tout, oui. Ok. Caporal tout. On va tout casser. Tout. On va tout casser. Kan fini, monsieur Diallo. Voilà. Ne pleure pas, hein. Lui, ouais, c'est fini. Oui, ah, monsieur. Ok. Non, Olivier, je suis aux yeux. Corps et corps, c'est la famille. C'est la famille. Civil et civil, c'est la famille. Vous êtes là pour nous protéger. Awa, puta nambi. Wara ko. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Caporal tout. Oui. Non, on est ensemble, on est ensemble, c'est fini. Ah. Jooni, y a pas de problème, y a pas de problème. Non, je suis osé, quoi. Y a pas de problème. Eh, pourquoi tu fais ça là ? Non, c'est, non, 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 en tant que Caporal tout. Oui, oui, s'il vous plaît. Caporal tout, on casse tout, hein. On est prêt, on est prêt tout, hein. Hein ? On est prêt, on casse. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Prenez soin de lui, c'est mon meilleur ami, hein. On est là, voilà. C'est là, on va faire maintenant. Lui, il reste par là, parce qu'il a trois corps. Il reste de l'autre côté. Ne tirez pas ! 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 Tirez, mais oui. Kono nangi on, onon no feeti. Hey, kono nangi on. Ne tirez pas ! Onon tigi, onon no feeti. Onon woni no. Hey. Ne tirez pas ! Ne tirez pas ! Ko fay ko on fettini flambeau, ka yaasi fii fendani on décembre. Onon no feeti. Dara ɗo warto fii flambeau fiya. Kono nangi. Commandant Tour. Toi. Onon sendindira, onon sendindira ito baale flambeau, onon soori ɓe. Ko ɓee ɗoo, he, ko ɓee ɗoo woni on gardude. Flambeau e pinkani. Ko ɓee ɗoo annduɗon ko garde. Ko ɓee ɗoo kam. Ko ɓee ɗoo woni garde. Ko ɗoo woni. Eh, c'est toi, c'est toi, c'est toi. Dégage, eh. Tu es là, dit, ne tirez pas, ne tirez pas, qui ne tirez pas. Patron, pardon. Eh, patron, pousse ça, Gaïnata. Tu viens d'arriver, tu as dit, ne tirez pas, ne tirez pas, tu n'as même pas commencé ton boulot. Non, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Moi, j'ai fait formation en Thaïlande, Chine, Hollande, Amérique. Vous êtes là, si c'est comme ça, moi, je suis découragé de vous. Je suis découragé. Pardon, pardon, non, monsieur. Je suis découragé. Pardon. Je suis découragé de vous. Si tu restes avec moi, je vais t'éliminer tout de suite. C'est mes SMS là. C'est que... C'est quoi ? Il est là-bas. Il est là-bas. Il est là-bas. Il est là-bas. Mais c'est toi le nouveau là. Ah, ok, mais là, toi aussi, là. Tu viens d'arriver. Tu viens d'arriver là. Il est là-bas. Il est là-bas. Il est là-bas. Il est là-bas. Il est venu par là. Il est venu par là. Si. Il a pris mon femme. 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 Rentre, rentre, rentre. Allez, rentre. Au revoir, au revoir. Allez. Au revoir. Tu l'as vu ? Tu l'as vu ? Non. Mets ton pouce, mets ton pouce. Imbécile. Laisse-moi. Mets ton pouce. Mets ton pouce. Mais c'est qui ? Mais c'est qui ? À terre, à terre, à terre, à terre. Mets ton pouce. À terre. Abbolan, abbolan tan. Sikku, abbo sikku taw problème alaa ko mon ton ka. Eh, min problème o alaa min ko am. Accu taw de mi annda say jooma galle on dérange ta la. Jooma galle o, min grand jo an on déjà taw ne, o woni no ustazijo. Eh, ko an ton ne, ko VIP. Min ma bébé min ko an ton ko VIP, dérangement o alaa. Ok, problème. Y a aucun dérangement. May. Chérie an. Eh, hakkunde Allah. Ko bébé an ne grand. Ah, ok. Chérie an. Ok. Eyi, meɗen ko nder suudu ga taw. Ok, petit. Ah. Grand, excuse, hein. Non, petit, cool. Cool. Ko nafata, ko nafata, ko Ka mi anndaa ma. Mi anndaa kawtal ngal ɗo, ka anndaa ko mi ɗon ɗi. Andi ka anndaa. Mi yiɗaa ɗum ka. Ko ɗum waɗi. Kono min mo jonnan paas, kanko o paas alaa. Si mo anno paas alaa, ko ɗum addunoo lan. Hi? Ɗum an, c'est bon. Ne goy. Pete, mi yiɗaa ɗum nani. A yawa gollan tun non. Mi yiɗaa ɗum nani. Awa, grand. Hi? Ya, fof, ya, ya. Ay, ɗum an nokku wa. Ani gorko, ka daro son ko. Ko ɓuy mo wawi lan yawa. Na daro son ko ay gorko. Andi goɗɗo mo kala e hakkille mum ko wa. Anti mo yiɗa yimɓe wondi. Ma ɓe haɓi andu gonga ko wondi nan ngawata ɗum ko. Ɗum ko ɗum yo min. Suudu tamagoy. Ɗum ko paykun an ni. Min ko mi werni kun ɗo. Ne, min kun ko paykun an ni quoi. Min kun ɗo ko mi werni kun ɗo. Sa yi mi waɗa bêtise gon ton mi andi mi jaɓanta mo ɗum ɗo. Parce que na mi anda men andira quoi. Min, mi yiɗu ma parce que mi tun mi yiɗu ma quoi. Kono ka job dokku sa ko ñeññol quoi. Yabo. Andi jo ka respecta hoore ma, ka an teddinta hoore ma quoi. Ka jokki wonɗo wawa ya wonɗo wo kay. Min ko paykun an non. Faami nayi. Ko nder suudu mo sonka de. Ɗum mi yaal ɗo ay tus.